cartelera. Buenas noches, amigos. Bienvenidos a este encuentro con la buena música y la belleza que expresa la pintura del maestro Cosme Proenza Almaguer, que por estos días hubiera cumplido sus 75 años de vida. Hoy presentaremos una serie inconclusa de homenajes a grandes artistas universales del pincel que este creador no tuvo tiempo de finalizar. Según la especialista cubana Virginia Alberdi, en la obra de este pintor podemos observar metáforas visuales de increíble fuerza expresiva, tanto que más que un viaje a los orígenes de la pintura, estas obras parecen adelantar los atribulados sueños de una zona del futuro. Disfrutemos esta oportunidad que nos brinda el arte del maestro holguinero y la música preferida por ustedes. Todo eso aquí, en De la Gran Escena. Bye.
Ivette Cepeda, una de las intérpretes cubanas más seguidas por el público. Esto ocurre cuando coinciden una voz expresiva, sensibilidad y carisma, buen gusto para seleccionar las canciones y, sobre todo, una auténtica entrega. Bienvenida. Nave silenciosa, demorada en tantos mares sumergidos, cruzo puertos, abro hilos, yo retengo instantes que se han ido. Necesito irme para hallarme viva en este mundo extenso, ser capaz de caminar sin caer abismo inmenso, pero ya sabes, país, país mío, necesito creer que alguien me extrañará si no he venido. Ya sabes, país, fértil espacio divino, que preciso volver a tu amor. Volver a este amor que construimos. Sombra de la noche, mi silueta agita el paso del camino. Quiebro horas, soy olvido. Yo retengo las derrotas que han nacido. Necesito hallarme para en este canto inmenso, intentar al desandar no volver por el sendero incierto, pero ya sabes, país, país mío, que no quiero despertar ausente y respirar si tú no estás. Hoy les estamos presentando una selección de la serie de homenaje a los grandes maestros del arte universal que quedara inconclusa con la partida del artista Cosme Provenza. A continuación, un conjunto de voces excelentes que hacen música a capela. Ellos son de Texas y comenzaron su exitosa carrera en el 2011. Su nombre, Pentatonix, especial para ustedes. Hello, darkness, my friend. I've come to talk to you again, because a vision softly creeping
left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp, I tuned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing. Una de las más exquisitas intérpretes mexicanas, Guadalupe Pineda, y este tema singular que les pedimos escuchen bien, con atención, para disfrutar de esta excelente canción, Fuera de Serie. Visita porque esta vedette española ha hecho una carrera brillante y abarcadora, con una riqueza notable de géneros y estilos, incluyendo el teatro musical. De la gran escena la recibe con placer Paloma San Basilio. I'm longing to stray and step around the heart of it, New York, New York. I wanna wake up in the city that doesn't sleep to find I'm a king over here, double believe my little town. I'll make a brand new start of it in New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York.
El maestro Cosme Provenza hubiera cumplido 75 años de vida y hoy recordamos al entrañable amigo y artista con mayúsculas, aquí en De la Gran Escena, con el guión, como siempre, de Tomás Alfonso y la dirección de José Ramón Artigas. En efecto, Maylin, nos vamos con un fragmento de la ópera que más disfrutaba Cosme, Aida, de Giuseppe Verdi, una de las más populares y grabadas en la historia del género. El equipo lo integran Marisela, María Caridad, Francisco y Yadel. Sus presentadores, Mauricio Lomonte y Maylin Abad, los esperamos la próxima semana para seguir disfrutando con algo de lo mejor que el hombre crea para embellecer la vida. Nos vemos, no falten Amigos del Arte.
candidatos a diputados a la Asamblea Nacional.